cela. via. Di più. Come riesco a casa? Luce pure.